Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mơthưr Jrai New Free anai lĕ kiăng abih bang tar ƀar lŏn ala, ƀuh klă thâo pơñen amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn ră anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, lĕ wơ̆t ƀơi anih lŏn čar tač rơngiao. Ƀing đuaĭ hyu tơpul bruă kơ tơlơi ră ruai kơ bruă lŏn čar Việt Nam ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk amăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng amăng tơlơi lŏn ala, amăng kơpul tơlơi hơdip. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ rĭm thŭn ñu nao ƀuăn nao krơ̆ng ñu lĕ ngă hiam tui ƀing laih. Tơm rơnŭk gưl tổng thống Mỹ Trump. Hmâo Trump lĕ ñu ngă hiam laih ñu lĕ. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Thŭn 2025 anai. Tŏ mơ̆ng tơm ñu ƀuăn krơ̆ng truh ră anai. Ñu hmâo ngă sa mơta lĕ kơt ôh. Kơnơ̆ng ñu pơhiăp Yuan ñu iâu nao hư̆ suông đôč. Tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi arăng dŏ lĕ ră ruai kơ pôl mă bruă ƀôn hơkŭm. Hội đồng ƀing lên án Việt Nam có vi phạm bộ luật nhân quyền về tôn giáo trong nước Việt Nam, đặc biệt Tây Nguyên, Trung Phần. Yua hiư̆m ƀơi mă bruă lĕ mơ̆ng hlâo truh ră anai, Yuan lĕ ñu ƀu hmâo pơplih ôh. Yua dah tui ta ƀuh laih ƀing Yuan lĕ kơ ñu mơdĕč mơdar kơ ñu mplư hăng tơlơi ƀu hmâo thực thi amăng tơlơi phiăn ñu kơnơ̆ng thực thi amăng tơlơi phiăn amăng bruă ñu pơhiăp đôč. Anai yơh tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Tui hăng ta ƀuh hơdră kơ tơlơi yet lĕ anai. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lĕ ƀing Yuan anai lĕ arăng či iâu tơpul ră ñu. Nao ƀơi anih văn phòng mật quốc tế kơ tơlơi ră ruai kơ Yuan anŭn hiư̆m pă ñu jing. Hơget ñu kiăng. Yua anŭn tơm hră mơar met wa ayŏng adơi plơi pla ta hmâo mơit wơ̆t kơ Yuan ñu pô mơsĕ mơ̆n. Mơit anai lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ tơm pluh thŭn ñu kiăng dŏ đĭ piar dŏ, ñu dŏ kiăng dŏ djă bruă. Tui ƀơi lŏn ala anai lĕ đảng ƀơi thâo wai lăng ană ƀuôn sang đĭ piar đảng anŭn arăng tơjuă rơngiao. Tui ta hmâo ta ƀuh kơ sĕ kơ čar Mi ñu hmâo lu đảng, samơ̆ đảng kơjăp kơ lŏn čar đảng Dân Chủ Cộng Hòa đôč. Lŏn čar ñu thâo đĭ piar. Ñu plih dua rê. Pơ Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă kơnơ̆ng sa đảng đôč. Ƀun mơ̆n anŭn mơ̆n, kơnap anŭn mơ̆n, pơrai ană ƀuôn sang, ană ƀuôn ñu thâo plih ôh jing. Yua anŭn hă, arăng lĕ kơ lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam lĕ. Ñu ƀu hmâo pô mơnuih rơgơi thâo djă kơ lŏn čar. Anŭn arăng áp đặt tơ ñu arăng ră ruai kơ lŏn čar Việt Nam. Yua hơget ñu tŭ ơ pơmă Đảng Cộng sản kơnơ̆ng sa đôč, sa đảng đôč. Rĭm čar ring gah pơkŏn lĕ tui ta ƀuh lĕ hmâo lu đảng soh. Tui čar mơ̆ dŏ lĕ, čar Thái anai hmâo 70 tơm đảng. Samơ̆ ñu yua ăt tơdua đảng mơ̆n, ñu plih nao rê. Kơ Campuchia mơsĕ mơ̆n, Lào mơsĕ mơ̆n, Trung Quốc mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ Trung Quốc lĕ ñu sa đảng Cộng sản duy nhất. Samơ̆ đảng phe phái pơkŏn lĕ ƀu hmâo kơ tlưn kơ anŭn ôh. Yua anŭn mơ̆n ta ƀuh abih bang bruă hơdră mơ̆ng tơlơi pô đảng anai lĕ. Tui Cộng sản tơdah ñu ƀu plih ôh. Hiư̆m pă. Anăp anai ñu khŏm plih yơh. Yua hơget lĕ ta ƀuh lĕ ñu khŏm plih lĕ. Ñu ƀu dưi cạnh tranh hăng arăng yua dah lĕ hơnai lĕ 87 quốc gia kơ tơlơi arăng ƀu kiăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ƀing plŏm ƀlŏr ôh. Đặc biệt kơ tơlơi soh tơlơi phiăn. Mơnuih lơlah. Anŭn yơh tui ră anai rơnŭk anai ta ƀuh lĕ tơlơi sĭ mơnia čar ƀơi hmâo tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập hội. Čar anŭn lĕ arăng sơmŭt tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pơplih ƀơ̆ng, tơlơi pơit mơnơ̆ng mơnuă anai mơnơ̆ng mơnuă adih. Pơ tơdah čar pô čar Cộng sản lĕ kơnơ̆ng ñu kiăng thâo sĭ mơnia đôč. Ñu ƀu hmâo brơi tự do thông tin, tự do báo chí ôh. Hiư̆m pă lĕ tơm gơnam tơdah arăng đầu tư tơ ñu rơtuh ƀơi lŏn čar Việt Nam. Ñu brơi arăng công khai ôh. Anŭn yơh. Anai hiư̆m pă. Công ty arăng pŏk pơ anih lŏn čar ñu Việt Nam ñu đĭ piar mơ̆n. Ñu ƀu đĭ piar ôh. Yua dah rơnŭk thời buổi 4.0, 4.5 anai lĕ ta ƀuh lĕ rơnŭk anai lĕ kơ tơlơi sĭ mơnia amăng tơlơi tơm gơnam. Laih dơ̆ng amăng tơlơi báo chí, thông tin, kơ tơlơi mơda ba, ba hyu quảng cáo mơnơ̆ng mơnuă arăng. Anŭn kah arăng thâo khĭn mŭt tơma ƀơi lŏn čar Việt Nam. Tơdah Việt Nam kơnơ̆ng djă anai hơdră, sô hơđăp, mơsĕ rơnŭk hlâo adih, rơnŭk đưm adih. Lĕ truh anai ñu djă gru mơsĕ anŭn ta ƀu kiăng mŭt hăng ñu. Anai ƀuh leh, ta mơ̆ ƀu khŏk ya anai lĕ. Arăng ƀu kiăng tŭ jum nơ̆ng nŏ yơh gơ̆t. Yua rĭm pui ƀơ̆ng lŏn čar Việt Nam, kơnơ̆ng Việt Nam thâo hiăp đôč ñu ƀu ngă. Đặc biệt là Đảng Cộng sản. Anŭn ƀu. Anŭn ta ƀuh mơ̆ lŏm lĕ yua ană ƀôn sang ta mơ̆ng đưm đă rơhlâo dih. Arăng ngă pơdai ta ngă pơdai mơ̆n. Arăng ngă kơtao ta ngă kơtao mơ̆n. Yua kơ mơnuih đặc biệt ană ƀôn sang Đêga arăng thâo đĭ piar, kơnơ̆ng tơ ñu đôč đĭ piar. Đĭ piar tơ ñu lĕ ƀing ñu ƀu hmâo ngă ôh, samơ̆ ñu ƀơ̆ng lu. Pơ ta lĕ pơdă rŏng mă ƀiă ƀu hmâo ƀơ̆ng ôh. Yua kơ, yua dah pih păng prŏ hơdră, ta lĕ ñu ƀu brơi đĭ piar. Ih hmâo hma, ih hmâo lŏn. Samơ̆ ih ngă pla pơjeh kơtor, hiư̆m pă, kơ ñu sel. Tơ ih či ngă hma. Anŭn anai ƀai čer rơnŭk anai dah lŏn ala anai, ñu mă tui. Pơ ñu mă tui pơ ană ƀôn sang ta, ih ƀuh mơ̆. Thâo mơ̆ ngă công ty anai công ty adih. Thâo hĕč toan mơ̆. Ƀu thâo. Kơnơ̆ng nao pơ hma pơ sang, hma pơ sang, ƀuh lĕ pla pơdai, đĭ pla pơdai, ƀuh lĕ ôh ngă kơtor, đĭ pla kơtor, ƀuh lĕ ôh ngă tiu, đĭ pla tiu. Lu yơh pla dŏ kơnh tơñ tơkiă tui. Samơ̆ yua pô ƀuh jing. Mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng kơnuk kơna. Yua anŭn ta kơsem lăng hơdră mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih mơ̆ng blan thŭn anai, thŭn 2025 anai. Arăng kiăng xử lý cái tình huống Đảng Cộng sản Việt Nam với ană ƀôn sang. Ƀu hmâo lĕ kơ sa mơnuih Đêga ôh, wơ̆t kơ Yuan ñu. Hơnai tơ kơnh tơñ ai mơ̆ kơ tơlơi thắc mắc kơ bruă chiến lược kinh tế, giá thị trường toàn cầu anai lĕ. Mơ̆ng anŭn lŏn čar Việt Nam hmâo hưởng, chỉ có một đảng hưởng đôč. Tơdah ta ƀu hmâo lăng, tơdah ta ƀu hmâo sem, lŏm ta, ta ƀuh tơlơi khut măt ƀơi anăp ta. Ta ƀuh či. Ta lĕ ƀuh nua kơtor ƀu đĭ lah, nua pơdai ƀu đĭ. Ƀu djơ̆ ƀu đĭ ôh. Pơhmutu sa čô pla kơtor. Tơdah amĭ ama ñu lĕ thâo dŏ sang, thâo pui ƀơ̆ng. Amĭ ama ñu tăm yua ĕp nua blơi kơtor anŭn. Dah kơtor đĭ tŭm nua ñu blơi. Anŭn čar arăng ñu wơ̆t đĭ piar anŭn. Pơ đôi hăng Yuan ñu pă. Nua ñu pơčah mơ̆ng kơnơ̆ng tơm anŭn yơh. Kơtor ih lu ăt tơm anŭn mơ̆ ñu blơi. Kơtor ih ƀiă ăt tơm anŭn ñu blơi thâo đĭ. Samơ̆ čar arăng ñu pha. Kơtor ih ƀiă lĕ ñu blơi, nua ƀiă ih dah ih hmâo kơtor lu tơ. Ñu blơi đĭ nua. Kiăng djŏp nua kơnuh kĭ ñu dih. Anŭn ră đĭ piar pă. Leh dŏ arăng hmâo djru mơ̆ kơ ană ƀôn sang kiăng mă pran jua yua dia khuyến khích lòng dân. Brơi phát triển kinh tế. Tui anŭn čar arăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Pơ đặc biệt Đảng Cộng sản hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu ngă mơ̆ arăng ƀuh. Rĭm thŭn ñu nao čar arăng hiư̆m prăk arăng tuh tơ ñu. Ñu nao čar arăng ñu rơkâo, ƀơi ană ƀôn sang anăn Đêga ta anai ñu rơkâo. Ñu iâu dân tộc thiểu số người Thượng. Ƀu thâo pui ƀơ̆ng, ƀu hmâo sang dŏ, ñu mă nao rup sang. Ñu čŏp nao tlê. Anŭn arăng djru tơ ñu, ƀu djơ̆ arăng djru ôh, arăng djru. Samơ̆ arăng djru arăng lăng hiư̆m pă arăng ƀuh laih hơdră kơ bruă. Pơ ñu hơdip hăng ta ñu lĕ, pơ ta lĕ người dân bản địa, yua kơ ta ƀu thâo đĭ piar. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội miền Bắc lĕ ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă. Ngă sang tơng sang hlâo. Lĕ dêh tâo lŏm ta kơ ñu ngă. Ñu sŏm trŏ. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Mơ̆n ră ƀuh ñu, chính thức tơ ñu, phân biệt kỳ thị sắc tộc. Đêga ta pô. Kơnơ̆ng ană biă ñu pô ñu quan tâm, ƀơi ană pô ta, ta pô, Đêga ta pô ñu hmâo quan tâm. Kể cả vay vốn, ƀôdah trợ giúp, djru tơlơi pháp lý, kơ tơlơi mơ̆ng tơlơi pơhiăp, mơ̆ng kinh tế, giá thị trường, ană ƀôn sang ta hmâo. Yua anŭn yơh ƀôn sang ah. Ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Yuan lĕ ñu ngă mơneč. Anŭn ta dŏ čang rơmang mơ̆ng anai pơ anăp, brơi ta sa ai, anăm lăng ôh kơ abih bang bruă, brơi ta thâo khŏm gôp, čang Đêga ta pô. Đêga ta lĕ ƀu hmâo mluk ôh rơgơi ƀu mă. Samơ̆ yua ta lĕ kơƀah tơlơi gum gôp đôč, yua anŭn yơh ta đuaĭ prah prung. Đuaĭ pơtih, đuaĭ pơ anai, đa hil pô anai, hil pô adih. Ta hmư̆ tơ kơ Yuan čŭt pô anai lĕ pô adih sat, čŭt pô adih lĕ pô anai sat. Yua anŭn ta pơrơkĕ dơ̆ng ta pô ñu kơnơ̆ng kiăng ta djai, dơ̆ng ƀôn sang Đêga ta pô đôč. Tơlơi lŏn ala ta mdrŏng sah mă wơ̆t wa. Čư̆ čan ta čroh noh mơ̆ kyâo pơtâo ta. Mah ta, pơsơi ta anai, ñom ta anai, uranium ta anai. Lu. Yua kơ tơlơi Yuan ñu mă tlŏ pơtâo ñu sĭ dơ̆ng ñu blơi. Jrai Đêga ta mă ƀu hmâo pô hlơi blơi. Yua kơ ƀơi anŭn yơh ta ƀuh či lĕ tơdruh. Anŭn kơ mơi tơlah čun tơ anŭn met wa khŏm tơ anŭn sang ah. Mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng ƀơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lĕ anai. Brơi tŭm klôm abih bang. Brơi ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta hăng Yuan. Brơi ta ƀuh glaĭ kơnuk kơna ñu hiư̆m pă ñu dŏ sưng ta. Bơni ƀôn sang kơ ñu.